Yes. Ullumikkut sisamanngorneq. Unamminerit ullut sisamassaat. Uanilu ullormi siullermeerlutik siulliullutik unammissapput. I-69 unammissallugit TM-62. I-69-ikkunnilu arsartuussapput. Nummer 1, Maria Louise P. Berthelsen. Nummer 2, Mangua Kruse. Nummer 3, Petra Zeeb. Nummer 4, Kim Merna Kleist. Nummer 18, Maja Clausen. Nummer 6, Paninnguaq Rosing Jensen. Nummer 7, Monika Mathiassen. Nummer 8, Christina Nielsen. Nummer 9, Niviaq P. Berthelsen. Nummer 10, Karen Louise Vetterlein. Nummer 11, Patricia Simeonsen. Nummer 12, Vivi Lundblad. Nummer 13, Annika Christiansen. Nummer 14, Arnaq Borup Egede. Nummer 15, Heidi M. Jensen. I-69-ikkunnilu sungiusaasuuvoq Niklas T. Johansen. Ikiortaassalluni Makka Zeeb, holderiarlunilu Lis Sivertsen. TM-62-ikkunni arsartuussapput. Nummer 21, Danielle Maratse. Nummer 22, Johanne Bianco. Nummer 33, Olga Mikaelsen. Nummer 17, Selina Lyberth. Nummer 27, Anna Karina Inuusuttoq. Nummer 8, Lara Utuaq. Nummer 20, Laura Maki. Nummer 11, Jakobine Jakku Uitsatikitseq. Nummer 12, Ayla Abelsen. Nummer 14, Navarana Andersen. TM-62-ikkunnilu sungiusaasuuvoq Olga Mikaelsen, ikiortaallunilu Jakobine Uitsatikitseq. Tassa sungiusaasumik TM-62-ikkut sungiusaasuat aperilaarnikuuvoq ullumikkut qanoq arsariaaseqarniarnersut, pilersaarnersut tassa eqqaavaa. Ullumikkut arsartuminnik allannguilaarniarlutik, allaanerulaamillu arsarniarlutik. Taavalugooq Tunumi sungiusaasorisartagartik attaveqatigisarlugu taamaattumik taanna qujarutigisorujuugaat. Taava illuatungaani I-69-ikkunnit ikiortaasoq, aana holdlederisoq Lis Sivertsen. Aperigakku ullumikkut qanoq arsariaaseqarniarnersut eqqaavaa ippassaq TM-62-ikkut unamminerani isiginnaarsimallugit. Taava suut sillimaffigisassaanersut annerusumik taakku nakkutigisimallugit allaanerusumik pilersaaruteqaatik arsariaasissaminnik taamaallaat TM-62-ikkut qanoq suut sillimaffigisassaanersut nakkutiginneruinnarsimallugit. Uangalu ullumikkut oqaluttooqqippunga Mads Henrik Jakobsen, teknikeriuvorlu Jørgen Brandt Clemmensen, ila. Aap. Heidi M. Jensen, sungiusaasuuvorlu Niklas T. Johansen. Anførerit Heidi Jensen I-69-iminngaanniit, taavalu Olga Mikaelsen TM-62-iminngaanniit. Massakkut makatsisinneqarput. TM-62-ikkut arsaq aallartissuaat. Arsartuusut aamma iniminnik paarlaannatik inissisimavigiinnassuaat. Uanilu arsarnermi unamminermi aqutsisuussapput. Allan Eriksen, Paul Jakobsen taavalu Aka Henriksen. Pisiffeqalersoq. Arsartussat unammisussat nilliaqatigeeriarpata unammineq aallarteriaannanngussooq, dommerit piareerluinnarput. Aka Henriksen taavalu Paul Jakobsen arsartut paanip sinaani aqutsisuussapput, taavalu nerriviup eqqaani dommerboardip eqqaanissooq Allan Eriksen. Uku unammilersut suli tamarmik ajorsartinneqarnikuunngillat. Ullumikkut tamanna allanngussaaq, tassa uku naligeeriataanngippata arlaat ajorsartussaavoq pinngitsoornani. TM-62 arsamik aallartitsipput. TM-62-ikkunnut isersimaqqaartuupput Johanne Bianco, taavalu Olga Mikaelsen, taavalu Lara Utuaq, taavalu nummer 20, 20-aasoq naamik. Aap, nummer 20, Laura Maqi. Målmanderivallu nummer 11-mik kiatilik Jakobine Jakko Uitsatikitseq. Illuatungaanilu 69-ikkunnit Christina Nielsen, taavalu Arnaq Borup Egede, nummer 18-ilu, nummer 18-imik kiatilik Maite Clausen, taavalu Annika Kvist Jensen målmanderalugu, 69-ikkunnit målmandiuvoq Maria Louise B. Berthelsen. TM-62. Tassa TM-62 maannamut arsaq suli paarerujoorpaat. Misiliораaniartut 69-ikkunnit aamma arsartuusut assersaaralluarput. Arnaq Borup Egede Christian Nielsenilu. Periarfissarsiorneq målmand kisangorulluavikkaluarpaat. Målillu toqanngitsuulaarlugit målmandip arsaq attorsimammagu. 69-ikkut. Naamik. Naamik. Christina Nielsen isertitseriarnermini TM-62-ip målmandiata arsaq attorsimanngikkaa dommeri aalajangerpoq. Arnaq Borup Egede målmand kisangorulluinnaraluarlugu. Suli Isertitsivigineqanngillat. Tassa U-69-ikkut suli isertitsivigineqarnikuunngillat. Team 62-ikkut tamanna aamma allanngoriaannaavaat. Anna Olga Mikaelsen, målmand kisinngorukkaluarpaa målillu torearnagit. Aajuna Annika Christiansen. Målmand kisinngorukkaluaraa, målmandiusorlu Jakobine. Sassarluarnermigut aamma assiilluarpoq. Team 62-ikkunnit nummer 14 kiatilik Navarana Andersen tunniuteriaraa. Intalinngitsoorneqartoq U-69-ikkunnit siulliuffigineqareersoq. Arsaq sinaaniit aallarteqqinneqaqqippoq. Olga Mikaelsen, iliminut. U-69-ikkut tunuatungaminnit tunioraaterujoorput. Aanalu kingumukanneq Annika Christiansen, Christina Nielsen, Marle Clausen. Christina Nielsen, måleriaraluartoq. Målillu uniulaannguarlugit. Aanalu. Selina Lyberth. Taavalu Anna Karina inuusuttoq Team 62-ikkunnit isersimapput. Taava aamma U-69-ikkunnit Patricia Simeonsen, Hadiam Jensenilu aamma isersimapput. Hadiam Jensen målmand kisinngorluarikkaluarpaa, arsaq kingumukanneq Annikamut tunniussaq iluatsikkaluaraa. Hadiam Jensen. Aap, una arsaq isertussaatinneqarpoq. Dommeri paatsuunganalaartumik ussersileraluartoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Hadiam Jensen, U-69-ikkut anførerisaat, tassa målip eqqaanit tunilluarneqarnermigut. Niaquminik isertitseriareerluni målmandip asseraluaraa. Taavalu arsaq nangilluinnarlugu. Minutsit sisamanngornermi ingerlareersut U-69-ikkut ataasiarlutik siuarput. Patricia Simeonsen aamma sakkortunngitsumik målip napasua uniulaannguarlugu. Kimmerna Kleist. Niviaq P. Berthelsenimit tunniussaraluaa inortorneqartoq. TM-62 aallartitsipput. Heidi M. Jensen. Niviaq P. Berthelsen. Kingumukanneq. Patriciamut. Lara Utuaq. Periarfissarsiornartoq Heidimit assersaarluarneqareerluni I-69-ikkut arsaq tunioraallugu periarfissarsiorput. Tassa ukua unammisut tamarmik sukkasuujupput. Kisiannili maannamut minutsit tallimangajaat ingerlareersut I-69-ikkut arsaq paarinerulaaqqavaat. Illuatungaanili aamma TM-62-ikkut arsaq tigugaangamikku periarfissarsiornerat ajunngivittarpoq. Olga Mikaelsen. Laura Maki. Lara Utuamut tunniussaraluaa. Arnaq Borup Egedemit anisinneqareersoq. Arnaq Borup Egede. Periarfissarsiorniaraluartoq Olgamit arsaarneqarpoq. Olga Mikaelsen. Maria Louise P. Berthelsen. Ungasianiit misileereersoq Maria Louise P. Berthelsen arsaq anisereeraa, teqeqquaniit qeqqanooripput. Christina Nielsen, Annika Kvist Jensen arpatissikkaluaraa. Aappaanillu målimiittuuvoq Jakobine Uiting. I-69, Martha Clausen. Christina Nielsen. Kingumukanneq, Arnaq Borup Egede ungasianiit. Målit uniungaatsiarlugit misiliigaluarpoq. TM-62-ikkunni nummer 12 kiatilik Helle Abelsen isertinneqaqqippoq. Christian Nielsen. Måleqqaaniittoq Arnaq Borup Egede kisimilluartoq tunilluaraluaraa, målmandili aamma atuaalluarluni sassarnermigut. I-69-ikkut periarfissinngitsoorpai. Aanalu Aila Abelsen. Aamma periarfissamik pissarsingajareersoq. I-69-ikkut. Tunuatungaanit. Naamik, I-69 illersuisui. Annika Kvist Jensen, måleqqaaniittoq Christiane Nielsen tunilluaraluarpaa. Naamik, TM-62 illersuisui. Team 62-ikkunni arsartuusoq nummer 12 kiatilik Aila Abelsen. Arsamik illersuinerminit soorluuna arnalilaarneqarsimasoq, arnalisinneqalaarsimasoq. Olga Mikaelsen paarlaalluni iseqqippoq. Johanna Bianco arsaq sinaaniit aallartissuaa. Selina Lyberth. Aqitillaqqissorujussuuvoq. Illuatungaanilu aamma I-69-ikkut periarfissamik ajunngivissumik pissarsingajavilluinnarput arsarli unitsinngitsuulaarlugu arsaq sinaanut anisimammat. Arnaq Paarup Egede periarfissarsiorniarluni. Annika Christiansen. Kingamukanneq Arnaq Paarup Egede. Jakobina Winther tikitsoq. Olga Mikaelsen. Annika Christiansen, Heidi M. Jensen. Måleqqaanit tuniorallualaaraluartut. Olga Mikaelsen arsaq. Tunutungaminniit arsaq peerlugu sinaanut anisereeraa. I-69-ikkut arsartuminnik paarlaalaareerlutik arsaq aallarteqqippaat. Heidi M. Jensen. Taava utuamit arsaq sinaanut aniseriarneqartoq Heidi arsaq kingullermi attorsimammagu. Johanna Bianco. Tassa ullumikkut holdit pingasut peerput. N-85 aammalu UB-83 taavalu T-41 ullumikkut peerput. Ullumikkut unammissanngillat. Ukua tassa puljaqatigiit massakkut unammisut suli arsartinneqanngillat. I-69 ataaseqarluni siuaqqavoq. TM-62 suli isertitaqanngitsoq. Kimmerna Kleist. Qaangillualaaveriarluni måleqqaani. Heidi M. Jensen. Tuneriaraluaraa. Aanalu periarfissaalluarsinnaasoq kisianni målmandimit arsaq siulliuffigineqarluni. Målimiittuuvorlu Maria Louise P. Berthelsen, Nalu. Halim Jensen. Nammineq misiliigaluarpoq. Anna Karinali toraanginnarlugu. I-69-ikkut ungasiiniit misiliisinnaapput. Toqqaannarlu Niviaq P. Berthelsen tuneriaraluaraa. Kim Arne Kleist qaangiuniartoq Clara Utuaq. Mette Clausen, Annika Kvist Jensen, Anna Borup Egede, Christina Nielsen. Clara Utuaq, periarfissaq pissarsilluarsinnaavarput, tunniussarli sakkortunaalaannguarlugu. Nummer 20 kiatillip, Laura Maqip arsaq inertoreerlugu. Christina Nielsen. Anna Borup Egede. Måli toraarluaraluarpaa, målmandilli Jakobinap arsaq anisilluaannarlugu. Anna Borup Egede illuatungaanut Annika Kvist Jensen. Mette Clausen ungasianiit sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Minutsit 12 sekundillu arfineq-marluk ingerlareersut. I-69-ikkut maannamut arsaq paarineruaat. TM-62-ikkut arsaq tiguaramikku toqqaannarnerusumik saassussipallattaraluarput, tuniorallualaaraluartarput kisiannili arsaq annaasarlugu. Tassa TM-62-ikkut tunioraanniarnermikkut imatut ajornartorsiunngikkaluarput kisiannili saassussinerminni arsaq tunniuteriaraa sakkortunaalaarlugu annaasoortaramikku. I-69. Mette Clausen misileereersoq målmandi annaatereeraa. Utersaarnerani Anna Borup Egede aamma målmandi toraaginnarlugu. Olga Mikkelsen. Qaangiuaaniartoq. Heidi M. Jensen arsaq anisissimammagu. TM-62 arsaq sinaaniit aallarteqqippaat. Arnaq Paarup Egede. Periarfissamik pissarsingajalluinnartoq. Anne Karinamit arsaq anisinneqareersoq. Patricia Simeonsen. Aanalu Johanne Bianco. Arsaq inortulaannguarlugu. I-69 periarfissarsinngitsoorluni. Arsaq kingukanneq ingerlatikkalualaariarlugu. Målip saaqqipiluarluni Patricia Simeonsen tunigaluareeraa. Aanalu periarfissaq ajunngivikkaluarpoq, målmandili aamma periarluarnermigut. Arsaq annaatiinnarlugu. Aamaqi. Naamillara Utuaq. Arsaarniarittoq. I-69-ikkut arlaraartillugit. Annika Kvist Jensen. Siullermeerluni isertitsivoq. Arsaq utersaarnerani. Annika Kvist Jensen. Aanalu Selina Lyberth. Kingumukanneq Johanne Bianco. Tassa TM-62-ikkut tunioraalluaraavittaaraarput kisianni aamma unammisaat I-69-ikkut aamma sukkaqigamik. Aana, Arnaq Paarup Egede. Målmand kisinngorukkaluaraa Jakobine sassarluarnermigut aamma assiilluareersoq. I-69-ikkut saamiata tungaanut teqeqquani qeqqanoorussapput. Målmand toqaaginnarlugu Lara Utuaq qanormita. Ungasiniit arsaq normiinnarlugu. Sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq arsarli anisiinnarlugu. Tassa T-42 ullumikkut 85-iliilluni nalliuttorsiorpoq. Haalimut iserneq akerartinneqanngilaq. Aanalu Selina Lyberth. Arsaq unitseriagaa. Unititaa. Tunumussaariassalluni periareersoq Annika Kvist Jensen. Kingusinaarfigisoorlugu. Qanoq taassuma naallermagu imaluunniit Tunumut ingerlariaqqinniarsoq ajoqusermagu. Takanna singernermigut annersimagunarluni taaka nalavoq. Kioskimi tuniniaapput U7-ikkut Ilulissatut aalisariarnissi imannak katersisut tapersersoriartorsigit. Ajornerusimannginnami Selina Lyberth arsaqataaginnassooq. Uanilu aqitsisuussooq. Nummer 21-mi kiatilik Danielle Maratse. Kingumukanneq tunniuteriarneqartoq Christina Nielsenimit siulliuffigineqareersoq. Suli arsaq ingerlappaa. U69 periarfissarsiussalluni. Måleqqaanit kisimiileraluartoq Annika Kvist Jensen. Aanalu periarfissaalluarsinnaasoq. U69 tunioraalluulaaleraluarsoq. Lara Utuamiit arsaq sinaanut anisippaa. Lara Utuaq. Danielle Maratsilu. Saassussinissamut periarfissamik pissarsingajalluinnarput. Lara Utuaq inguissimik isumaqaraluartoq Selina Lyberthimit. Paasilluarneqanngitsoorluni. Aanalu Danielle Maratse målmand kasanngookkaluarpaa. Olga Mikaelsenimut tunniussaraluaa. U69-ikkunniit siulliuffigineqarluni. Olga Mikaelsen. Ungasiani isertitserialersoq Christina Nielsenimit arsaq attoqqinneqarsimasoq. Team 62-ikkut teqeqquani qeqqanoorussapput. Målittoraarluaraluarpaa Johanne Bianco. Maria Louise Lam piareersimalluarpoq. Louise Berthelsen. Johanne Bianco. Målittoraarluaraluarai Christiane Nielsen. Aamma toqqiinnarlugu. Minutsit ataaseq sekundillu 32 amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. U69 marloriaqqalluni siuaqqavoq. TM 62 suli isertitaqanngitsoq. Laura Marie. Tunineqaraluareersoq arsarli sakkortuallaartoq unitsinngitsooreerlugu. U69-ikkut arsaq tunuutungiminnit tunioraateriarpaat siumukanneq. Målittoraarpallaarnagit. Aanalu Olga Mikaelsen. Målit Saalluarnagit toqqaannaq misigigaluartoq sakkortunngitsumilli. Sekundit 45 amigaataapput. Målit eqqaaniittoq Annika Christiansen. Anneqaraluarpoq. Maja Clausen. Iliminut arpatassigaluartoq. Johanna Bianco, Olga Mikaelsen, tunillualaavikkaluaraa. Arsarlu imatsilluanngitsoorlugu. Arnaq Paarup Egede. I-69 Annika Christiansen. Målit napasui eqquinnarlugu arsarlu isinngitsoorluni anereersoq. Sekundit marluinnaat amigaataapput. Just taamaasilluni unamminerumikkoortua siulleq naammassivoq, I-69 marloriaqqalluni siuaqqavoq. TM-62 suli isertitaqanngitsoq. Unammineq aallarteqqileriarpat uteqqissuugut.